Дуккха хеттарш до вайга. Къаьстина зудбераша, зударий цхьа нехан цӀен тӀе а бирзина, тӀаккха цигахь цхьацца бахьаница дов долий, эгӀа а эгӀий, йоӀ цӀа йогӀу. Дешнахана, молланашна, къеданашна и хьал чӀогӀа дика хаьа. Йитаза хуьлу и. Шен маттаца хьааьлла а дац, цхьаверг хӀуьттаренна и йоӀ хьа ца йогӀуш, шен хӀусамнана цӀера хьа ца йогӀуш, и ца юьтуш, шаре волу, шина шаре волу, кхаа шаре волу, пхеа шаре волу, ткъа важа миска пекъара цхьана жехӀил наха дина къамел, Ӏелам нах, дешнах дайша еш къамел дац и, дийр долуш къамел дац и. ХӀусамдеца эгӀа а эгӀина, цӀа еана кхо бутт баьллачул тӀаьхьа автоматически зуда йитало аьлла, цхьа эладита, цхьа бух боцуш, цхьа зуламе, цхьа питане хабар ду, дуккха хенахь дуьйна хьадогӀуш ду иза. Лахма делла иза, делахь цуьнан лар, асар хӀокху деношкахь цхьацца вайга хаттар деш хӀинца хаа делла-кх вайна. Цхьа йоӀ ю, тӀаккха иза шен ден цӀа еана, шен цӀийндеца эгӀа а эгӀина. Ши шо, ах шо, кхо шо герга барамехь дов даьлла цӀа еана ю иза, важа юьтуш вац, тӀаккха йитина а яц. Ас хьо йитина аьлла, шен матта тӀехула хьа а олуш, цо дӀа ца алахь, хӀинца телефон чухула а иттур ю, ас хьо йитина аьлла, голосовой дӀа ма яххьийтинехь, масала. Йитина аьлла, цо йита ца йитахь, я и вала а велла, цуьнах йиса ца йисахь. Я и боьрша стаг, бусулба стаг, Дала лардойла вай, динах араваьлла, дин дитина иза, бусулба волчо юха ца валахь, цуьнан долара йолуш яц и. ТӀаккха цӀахь эгӀина цӀа еана, кхо бутт баьлча, автоматически ша йитаелла моьтту цунна, тӀаккха хьо марехь хиллий хаьа, керла хӀара араяьлла, кечъелла хаза куц долуш, хӀара араяьлча, тӀаккха шена хӀусамнана езаш волу, тӀаккха боьрша стаг, жима стаг, цо захало дӀахьахдо-кх, масала, дуккха хьалха эгна хьелаш ду уьш. Цхьаьнга ладийгӀина цо, цхьамма зударша цхьа эладита дийцина цуьнга, дӀаяла хьо уже автоматически йитаелла ю, кхо бутт баьллачул тӀаьхьа ша-шах йиталуш ю олий, цо наха шена тӀедеана долуш долу захало къобалдо. И захало къобал а дина, и маре йодахь, вукхо хатта ма гӀаттина, хьо йитина ю, хӀаъ, ша йитина ю олу цо. КӀентан дукха хьолехь бехк ма ца хуьлу тӀаккха дукха хьолехь. Или даимана а бехк ца хила тарло цуьнан. Цара и захало до, масала, цуьнга и маре йоьду тӀаккха, дешна стага, дешна наха хаттам хотту, нехан цӀен тӀехь хилла ю, иштта нехан цӀен тӀехь хилла ю, цӀа еана ю, йитина ю олий, шен захало дохо ца дан, шен меттиг баьлчара и маре дӀайоьду, масала, цуьнга. Нехан цӀера тӀехь йолуш, йитаза йолуш, маре йоьдуш ю иза, зина ду, дуьнен чу баьлла хила болуш болу доьзал. ТӀаккха шариӀатехь да воцуш къотӀалбина доьзал эр ду вай цунах, доккха зулам ду иза, доккха фитнат ду иза. Ӏилма ца хиларо, оцу балхехь Ӏилма ца Ӏаморо деш хила долуш долу зулам ду иза. ШариӀато хӀун боху? Зуда ялош волу жима стаг маре йоьдуш хила йолуш йолу, кхиъна йолуш йолу йоӀ, шариӀатехь важиб ду цаьршинна яхар, ялор, йитар бохуш долу шариӀатский правилаш, шариӀатский норма, хьарам, хьанал дерг, оцу балхаца хӀоттаделла долу, важиб дерг, суннат дерг шена Ӏамадар, необходимый долуш долу хӀума Ӏамадар важиб ду царна шариӀатехь. Хьо йохк-эцар лело араволуш валахь, ахь арабаьккхина болуш болу некъа йохк-эцар хьокъехь хьаьжжина, и шариӀатехь Ӏамадар важиб ду хьуна, ахь деш хила долуш долу ламастан тӀаьхьа ду, хьо гал ца валийта, хьо хьарам некъа чу ца вожийта, хьанал рицкъ хьоьга даийта, хьарамчунна хьо гена валийта. Ас кхайкхам бо, хӀара къамел вай массо а агӀор ницкъ кхачар барамехь даржа а дийр ду, тӀаккха шайн цӀа баьхкина хила болуш болу доьзал, уьш кхечанхьа шаьш маре балале хьалха, церан цӀийндайша уьш битина бу-бац хьажий, цуьнан тергам бар. Ас хьо йитина ю аьлла, дуьхьал дӀаолийла цо, я СМС-кийца дӀаолийла цо, я цхьаъ векал вина вахийтина дӀаолуьйтийла цо иза. Иштта цо йиц ца йичи, я гуттар а чӀогӀа зуламан ца юьтуш дуьхьал ваьлла иза, къедано аьлчи, хӀуъа дичи юьтуш яц цо иза, тӀаккха къедано кхел йина, решени йина, шариӀатехь цунна йита йиш йолуш бакъо ю шен хьелашкахь. Я иштта и йитина яцахь, дов даьлла цӀа еанера аьлла, 300 шо Дала цунна хан елла и шен цӀахь яхахь, нехан цӀар тӀехь лоруш ю кхин. Йитина ларалуш яц иза. Цу хьолехь нехан цӀен тӀе маре йодахь, вай ма-аллара, нехан цӀар тӀехь йолуша, тӀаккха маре йоьдуш ю иза, цигахь бича мах хир бац. ХӀунда аьлча йита а йитина, цул тӀаьхьа кхузза цуьнан ламаз духа а доьхна цӀанъелла, и ду и кхо бутт бохург. ТӀаккха бен ма нехан цӀар тӀе зуда шариӀатехь яха йиш йолуш яц. И хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду. ТӀаккха хӀара дийна йоккха гӀала ю, масийтта эзар стаг кху чохь а ву, вай массаьрга ницкъ кхачар барамехь и дӀакхачош, дуьйцуш хӀума дичи, и Ӏилма ду иза, и бакъо ю иза, питана, зулам, тӀаккха сацор долуш хӀума ду иза. Веза хилла волчу АллахӀ Дала Ша реза волчу новкъа тӀехь и некъ бовза а бовзуьйтуш, Веза хилла волчу АллахӀ Дала цу тӀехь сацадойла вай, нийса хила болуш болу некъ билгалбаьлла бу, цу тӀехь дӀадахчахьана, АллахӀ Деле цу тӀехь тхо нисделахь, оцу некъах тхо доха ма делахь бохуш вай дӀадахчахьана, вай декъала хир ду-кх Дала мукъ лахь.